Sudat bulung natape sujadi talia dak sudat kuhum nang ruhut natape si zaman mitalan susadia kalau tanga masuk paro rasa nami rohani manda botok kamu asaupe amang namalo nami inalo rohani manda botok kuda urabe baik damang majawa na operasi. Lasman hutusi di pasah tagurofe ringgit si dosara marhide akada nila tangamonay asa dokonon nabi ma songo nilok ina dodway ya lomak silijuan lomak may natin na porta-pora asa horas mahamula tinggal di huta sa luna yang akon nabi horas man atong tinggal di pangaratoan asa sausuran nabi mahata nabi karaja na wangguru asa sahab masuro sa waktu yang pinasahan ni ulena asa sahamay tali yung mga ulu akan nomor hula-hulu satu paggawian satu perhorasan silok boti mahimira dyan ang guru anak pa din namin asa nahuman na waltiyo wala ito panuhatan ba't damang marihami ko taksitinyo las padong ramong mga tuha sa hatan.
isinya di bagasan ditikyo. Di hilala rohanami, dakto laman isi behami, soho ni doko ni tua lo, sinadehot sige itu soho, dakto laman isi be, nungatakas komoto hami, situhu ni ulot tadi bagasan ni sedario. Imamar hiti-hiti di nama mestahon tamak ni natua-tuai hamo paparan ni oputa opudi tayo nakiking Sohudurun. opu sohudurun mau lihat kita dokter Tuhan tapat tinggal basay wili hamido las nero hamuna dina tinggal tangat kamu paparan ni opu sohudurun di bagasa serarion marlas niro hado hamuna saluhu na paparan ni natuha-tuha tanang nagabi jala huida hamido saluhu na diakka hamu na mahamaranggi matsai tinggal jala uli sawa nilokon na tuha-tuha dulu horong nami asa topuhan ni si baganting di atas na pangiringan horat sa mo na mahamaranggi jala jagar mahamu masih bayi ringiringan Madudu. jadi hopartusi di hamu raja di pamuruan nami sama natakas naging huwa kami do parbuwe na pir lao mata foto kamu raja ni anak nami lawan pir matot di muna di nama udaw di bagan serarion lucu mana kapan samotan Madudu. langsung ini do nanti ulos si torok ragu dengan nami lao mata foto kamu raja ni anak nami asalas pada muna las partodio muna tu aka arena naingro huwa kami dari sor ulos nagajang ulos sitorok rabu tuhamu raja yana konami jala torok na siya manaking nate jadi itu mengnasawar dia pion aka ito dohot tamu aka berenami ulos sitorok rabu nahu patu pahami di bagasat tipion ido rohanami hamuma mangaturhon di hatiahan nandon katuisima nalau pasahaton na nasabirik sa unya aka pangabahan niya kamerko say lamar teba kapasupasu si pasahaton itu hata dia ka peparami salukna tu aka arena rekro Madudu. jadi horas mahamu raja di pamuruan nami horas mana kami hula-hula muna ultima Madudu. anak pandena naing manoktor mahami dilas ni rohanami lawan dapoton iana konami baik damang majo dihami gondang mula-mula las pada mudamang ma tu gondang sonai mau lihat mama pada nami dunga diului hamu hami jadi nuaipe naik mangaliat mahami lao pasahaton uros sitor rabu dunga jeni hakon nami suat sokoni nang deke si mudur asa mudur saluhna rajani anakon namion tudulog na tutaruhan mudur na kapasipasu namang kali hami gondang mangaliati asa mangaliat kami lawan na honton ianakon nami di belakang
Ya mata tujuan ya kerajaan kami asal soalnya atlat tugas soalnya kami di kamu bah Mang sama dia besok baniuhum biruruk dia dapat lagi. Bakas marwah kerja puluh nate. Gawe bang bro. Sao pe saborat tidak. Amang permusik nami. Ada. Nah partisi baru udah kan di Batu Pahamudo marhiti-hiti sino natonggi lao madaboto kami sok-soni nang juhuk nama saudara di Batu Pahamudo lao madaboto kami sok-soni nang pasituan natonggi agiat matong lantu takasna sama tuan takasan sudi akadalan di pasu-pasu jalo muna tuan katikina karwa tusi ribu hota ia tusi hamu mangalaka mangalului aka narikobi sai tusi mana kota pasu-pasu betul. jadi no FP dihamuna rasanya pemuruan nabi sikopan nabi ma ulong tadi bahasa senario asal sahat-sahat disuruh ma sahat ma diwakolena nunga sahat aka pasu-pasu di jauh hamu di bagian senario saung mahita saat mangkabian saat rasa jadi soal lima amak mandi Baidamang marihami godang kasahatan las marihudamang ma tusi diyo Baidamang madawli Udah kami mah tulang nami si dalam sopa-sopa siat turi peparang yuk pulang.
ulos. Yo, oh lo, maksud tu sa ano, nasa unang marahon no. Pasat kamu maperbibir, panggil bir bokti bahul-bahul patsalongan. Bir to dinami, lucu-lucu na sa panamotan ng diamo. Pasat kamu di kenamok mo, di pasat kamu musi ulos, baru musi rohami, baru kamu mapapuhon. Nah itu lang, kamu na mapapuhon, kamu lo hula-hula pergi jam iso. Berenami opusong dua di bagas hatikan. Mau kami siap ulau ter bagas sadarion siap nama muka saat nang hori pamutuk kita di bagas pangarion di bagas alas berwarung kita saluna karena sabila kami berenami oparani opusong dua. Dan di bagas hatikan di nakrohani akar tulangmu lima mapuan ini nalar lugu tuhabuna berenami saluna kau patungari asal itu waktu kiluan narion berlugu marjakan finangan tangamuna tapi mana dulu tangamuna sini apa Betul. berkesan tu be naik suatu pemuna atau kariman itu tahu mengaruhi saluna ada karuna kalau waktu baru bukan katulang bulan-bulan saluna kiluan narion saya nak mas mama kalibata saya pasang mari hamuna saluna para ni berenami mau pusong kiluan narion saya ambil mamar luguma saluna nasan hinangan tangamuna Tuhan nani seorang itu berdua asa piring aku kibang persalongan birna tonton dimuna saluna para ni berenami mau pusong kiluan doanguna lucu-lucu adalah ni angka pasangan. Semua lo kamu di bagas hatikan, di masa pertekesan, dek studio, di mana di luar nami, na di luar nak tulang di bagas hatikan. Asam di bagas tu, sini belum dari bagas hatikan. Saya itu cuma dalamnya kata samula di mana, selalu hukna kau dari nami, selalu orang tu dorong pulang dia dorong pihak mana, kapotan air katio. Dia tidak ruang pihak waktu kapotan apa? Asal dia waktu masih di belum dari orang sasaran dan masa makan di matahari hamuna, oh hamuna, sudah tiap nak kau hamuna, oh itu beliaulah, ya kau berida harapio, berida dah kapankan pengasuh, ini waktuan selalu hamuna, oparani lima berenami opusau turun, asal untuk semua tipisnya. Direkte na mukmo ko te kesahan na huwag kami katang. Osmar wakan na ko kusan. Uli pero na kulita sa katang. Kaya mje patun dulo na ron. Lauman na huwag kami. Asa ron namin ma. Hindi pwede sa kopapra ko ang pangarap na. So buhupi ko rin may tips direkte ako sa kami. Huwag ko na ito ko parang gano'n namin ko kusong tuwang. Hayag ko mahamu. Di ramo ko tuwa. Betul. Pasat kamu madikay, buru nami, buat kamu tu si dekyon. Baik kamu tu bilang si kaya nasa talangan non. Buat kamu, kadi ako. Boleh dibilang belajar rohanami. Ima dong rohami. Bona tulang mula si jalo sopa. Tohodo tutu. Ibaga salas ni rohamu kuberik kami. Riedo hamu, retahamu. Dan namar siguru, dan namar simanangan. Nabatari dahon, di mana torong maribur koparan ni amang boro nami nagabi. Agamang boro dorok sopa saat kami us nagajak si torong rapor. Isok kami, bona tulangmu, ima si jalo sopa-sopay. Dia jok kami di son, di pogo nila manon, pangataran yanat parepasan ni boron. Di Zuluri jabu si manguliman na sangat nomor 2 si Monggo Parisina. Amang namaro nami, godam bogum badogu, bogum. Ngara dia mamang, amang namaro nami, isok kami, bona tulang niya amang baru peparan niya amang baru nami yung. Jong di pogo niya laman makalason, ulaw pesta, peresmiam, manang tubuh ni awang warnami opuso duro. Dilo na dua-dua. Asasiatur muda-muda.
siat jur mula topa. Baik damang jolo kodang muda-muda. Pada muda mang tu kodak somba. Dia panado kinat takas baik. Buhui amak buhui. Oleh ate ma amang nama lo nami. Nunga dewek kau godang nol bagi dui. Si bulungi bulu, si bulungi hobo-hobo. Amak padu lapar kosi raja pangomong. Malobe au, malobe hami, malobe. Dia pagi dua nami nunga dewek kau. Alaya dorok sopa sa kami luso. Dihamuna peparan yang berami puso tuhurun na gabi. Karida ulau di bagasa sadario. Tidak na tua-tua. Tapak na do talongma. Rimina hidu guguna. Karida di ulau na pinato pamuna di bagasa sadario. Ima nama mestahon. Didabak ni manang disugi niya mang buronami puso turuni. Na dipahehamu las di panakok kamu. Amang baru nami pusul turo na baru nami dota kapo parana tu batu nabi turihi na berlapis asam dia matok tu bulian ni arion ini tani ulau sadarion makira senadau majorok senadau paggaria parhorahan asam birma poki baru pasalongan birma to ini hamu sisada ulaon parana amang baru nami pusul turo ni luju-luju na pasamakan birma tutu asamang namaro nami ya. Asa beda mazolo kodang lihat. Agia tu lihat pagabia parhorasan. Di biropar remang borunami puso turoni rak dot akasira na marhamaranggi. Tas pasahaton ulus nagajak sintro rabu. Asa dia kabo sama di dok ni tua. Asa paksio pasuhi do solup sio bakale. Tubuh mari poparan yo puso turun akan nauli do boru akan dari. Asa pika puri bali-balan ini kedau. Tutik kino nang ro, tuwa kana nawali di paparan de puso turun, kapon nang karajao. Asal apa yang nama lagi, baik makona biya, asal masa kami udah terkadang kita rabu bak kamang boronan ahuron, baik kamang ma, bajo anak dia.
Ready kamu yang mulai. Sekian. Jadi semonima persan niulus naturita. Pertama na uli pertama dari ka perlapis-lapis hamorao do hagabeo di poparan emong boro nami sa dazutono. Iya matutu. Mono marulao hahana angina do di namangulao. Marulao angina hahana donggo namangulao. Noai pemang namaro asa hulus kami joro poparan emong boro nami. Baru joro korban ina marulao le marboro. Gabi majalah horas songoni makamang baru ulus nagajang saka makatulangmo ulus sitorok rabu anggia magajang di hamuna barita gabi gajang barita horas anggia ma songot torok mirabuli ulus mapasatu hamuna saya torok ma akapok paramuna toka ari-ari neneng wangiu untuk songoni be ulusi mangulusi bareng mani hamui amat tadi pertama nama koi masuk nasional dia muna songoni mata saka miak katulang muna gawe jawa waras butima Satabi Raja Bulut Mol kami nunga tunglas dan dorto dinami Madalo ulos serebang ulus nagajang na binasa muak ka Raja Bulut ang dia ngatuak katik-kitik tinanang bro buat kamu hangi tulang ikang yang mu asa boy usana pamu ulaw-ulaw na namin yak kau ulaw na gani pasakapan namin tulang na basa hangi atas nama perbalbusi bolo kena perjudorok kami hamu akaraja bolon bolo ke orang masjid na dogi pasaton nami turajay halacor tulang halacor raja kumay songonima
Pangiduan do ere nami Botima at Raja Bulog. Gabi sa oras Manggoro. Malate Manggoro. Jadi ilo roh Manggoro songonima adat sa kami akka tulangmu nuain kupasa kami ma tuamo Manggoro nang. Mulai ate ma raja nami diduturi hamu do kami yana komuna yaka ulaun marulaun malikopi ulota yari sadarion inarohan nami raja nami jodo rumah kami marsobat hamu ula nami manan nasumut gibi pangalahon na raja bulon malabok puso mahamu Jakob kamu manaunya rindes yang kami anak komuna laos maritiyon Roma kami matabotok kamu raja ni udah nami manang nasumut dia bipangalahon na raja nami las marohamuna sudah putih kami raja nami Gabi sa oras Manggoro. asaupe amang namalo nami nang Roma kami mataboton rajai tulang nami siat turi Obaran ni Obu Raja Obar Badamang majo Godang na Obar tu si Las badunga mo ma Kasi tumusik sa bangunan Asa tunggo bangunan jo Waki hari Ula-ula munay Lau pakyon nami Badamang na ulinay Ogong do musik Yan.
dinggan do kata pasu-pasu Tuhamu kamang baru nami koparan ni amang baru nami kopuso durumi kamang baru boido dapat songidok ina dua-dua para buhay ni Bosta na somarlaw kota naingok do hamu di jaji jada naingok do di tona ima na mga leanadat hamu to hanga pahula-hula muna marhide ringgit sitio suara dohok japar na belga nau kusalo hami siya kamuna koparan ni amang bornami sa dasuto agiyak matong asirohannya mata nomor 2 di bata diringgit situara na pinasahak muna si palas rohani hanga katulang mo asam dia makrong tudiuna karida muna to kadikti na nangro suak songonima dapat na belga no kusalo hami asa dapat songonidok na dua-dua belga tiyong i rumah ubelga to tiyong i sofa nung agabi hamo ka pokaran namang boro namin na parjuli siyong gabi mapokara muna kanot puso songonima hata ditaringot na kusaluhami adat sa kamo kamang boro namin do na boro namin no ay ke dihita na maranggi tulang ni amang boro taon asalus rohata tapun hata nauli hata nadik dan pokaran namang boro taon mardongang mauliate ala di bagasan asi do tolong nerohana do hita sa luhuk na lumubi na nakamu ima na mangulaw-ulaw na mga respihon tabak emang boro nami na di paehamu jara di panakpok kamu tusugit na rapdo akapokaran na marhide ima kamang boro do di na boro nami dihami sisada hula-hula muna siyan sopa-sopai nungadus roha nami silok ina dua-dua sada silok puli 2 silok pagadong tuksada bihami napasaton hadalauli sudema nadakotan aso-aso songoni mamang boro diulaw ka di bagasas sadarion dinaw ngadar ulaw na binarupa muna ima namar horza turun takas doi wilalahami ima disadani rohamu direkta ni rohamu rabot do songon nidok inatar surat idama ulinai dengan nai modo sahuduran akan amar-amarangi karida doi di bagasa sadarion sayang dia ma Toka ari-ari na nang mangihut dibudian ni ulauta dari bagasa sadarion angka dahot madihamunan akahagabion dahot nakamorao dahot nang hadumawon toka torok mapok paramuna toka kinanagro bisa luhut akahata nauli hata gabi hata horas hata pasu-pasu nasiana matta di batana pinasaha ni akka domat tubumuna na pinasahan ni raja ni pangurong muna lumubi na pinasahan ni raja ni hula-hula muna asa dapat masongon nidok kina dua-dua asa patahin disilip dung manape di atas gadu bisa luhut hata gabi hata pasu na pinasahan na kamat ka raja na tasori pada takas aku amu mata kanyo asang getua metutu dia baramu juzung di si persabuhan muna daka hata nauli asa dapat songon hidup negara tua tutu main nadur tio-tio manin narote disudia kahata nauli na pinasahan na kamat karaza na tasori pada saya ulang maluba saya ulang mamose asa sasa disulu masa tiro kutubut karena lungaw pa sa kami hata nauli ubapo kami tuhamu akapaso-paso nauli doon akahata nadinggan sa pamuna gabi sahat horas na semua di mahata yang kami hula-hula muna gabi sa horas putih dua tagala turu tubu madok moliate dapat babat tagala turu di bata nasohani bata pelayaran lagi tulang bangulah hululop tahun sian nasarohan ho pikiran kami lunga ho baik kami
tuksongoni pe katulang natulang ngabui uwasi hami ulo taon las maroh ibadan las maroh ni tokibu asapon nami wahata nauli hata nadingkan lumumi maasian hamu ulo nami tulang nami dono nami ma hata di situ tua naman dong asati poro dolo himu toru na ima magdabu suri hata nauli hata nadingkani takas mayan non apon nami marto kan jabu sasa masulu sa matubatian Lungasak, ulat di bawah dami loh nasi roha. Sak kali tahun, orang talaga dia. Hebat binasa matu. Amata raja inata suribada. Raja ni dongat tubuh. Raja ni boru, batiban aliare. Mobi dihamu rajai raja nami, ula nami, tulang nami, siap tuli. So, di ula ni anak-anak. Raja nami inak suribada Yulau korzana hulau kami sadarion Daktar baik suarong Kurang Marhite-hite pelayanan nami tuamu si panano do sinumon Raja nami tuksomoni pena boy tupahu patupahami dan las do ais biu-biu lau panganon muna do du nalatak saudara nai Bangkiat apa muna sih? Sudah muna saudara lalu muna naso saja. Bahoras mamu saluhut na sudah bulan nami sudah kamu. Nahu patoki kami nahu madiam nahu marokon. Bahoras samia kamu na pato. Marhite-hite adat dihorta sadarion. Di patu pamu lalu diwat kamu tu kami akan komuna dijita nama lagi. Sido ito do akarin sido suara do akarin kinamok do ulos norok rapui mauliate Maria Musa luhuna raja ni doa tubuh raja ni boru ale paliwan lumobi diamu raja ni ula-ulaan daktar kalau sami salupa pena munaya si marwani anak kana tua debata diwarotsong mai kamu saluhuna marhite-hite kau dia di pasu-pasu Nanang rosi talong muna napatupang nalinggan Tuhani nasada hatutono Umarga siya nido pe arga si tuturi pasar tamu Tuhani pasu-pasu muna Takas doi upakiralau kami Marharu rosya banwagit dan kisya dewata mata nama tuai Kamu song wakila pasahatot Tuhani saluhut popara di sobukuronon Anak doh boru Ima pasu-pasu gabe, pasu-pasu horas Pasu-pasu hari suho kamistaran Pasu-pasu amorado kasangapon Nunga di pasar tamui Tuhan saluhna Poparan di turun anak no urna Tuhan nanang rora tanami Ang dia mamajak ko badan doko dinami Dia kanauli na pinasa munai Dudung may di si badudung nami Ape dia maranami, jala ading may di adingan nami. Amang raja inak suribada, mau diate mahulok kami tuamu saluhuna. Laut samuni mau diate doktok kami tuamat tapate. Airing gado di baik kamu kuningan ngamunai. Dang marlauk tukjuro saluhuna. Mau diate gudang madiamu. Nuai pe. Apon nami na pasu-pasu panggabiya parorasan na pinasakya mo sa luhuna. Asarirok na tua-tua. Turtuman na duhur, tiyo-tiyo ni na lobe. Haka pasu-pasu na siya debata na pinasak mo ituhani. Popara ni sa ukuronon. Tuwari na ng ro. Sayo nang mamubay. Sayo nang ngose. Matutu. Asa bangang ma dalat tuhutan tangga banatuk nakok garu hata pasu-pasu na pinasa muya mang rajai nak soribada Tuhani nasada hasutonon takas mayapon nami marto nami daw saat solu satu yang upasatami hata pangaponon di pasu-pasu Tuhan tama oras na itasalub na dalagabihan. Mau yan.
Amang Batara Guru Mudung Batara Guru Pandapotan par hada tadi bibir par pustaha di dolonan amudo guru panukunan guru Pandapotan yaka ruhut nang ugari ni ajol maun na pasa saatona tuaka dolma manusia tona nasia namata na bertua di bata diopasona mang raja paruning-uningan parsarune na sito pusdolok panggora na tadolitano naenggok pulan nami madoktor nami asanggiat manuai amat kana mertua di bata pinangido ni sahala raja ingat kasuripeda asanggiat tuak kari na mangihut saat salu na pasu-pasu na pinasahat ni amat raja badia ni ingat kasuripeda tuhami salu na lubudi ma tu bonani hasutonon atau ngamang namalo nami dinalahu manipuli hami mangido hami sian uduk do seret niroha baik kamu mah di hami godang mula-mula padu muda amang metu sopa-sopa laus di sima weda amang tu sapur marmeme di sisi papagana lomak asa tung lomak pada raman tu akan nari mangiut dapoton ni hahanamiot tu akan dikina nengro padu muda amang tu asahatan laus di sima tong nang si tiu-tiu baik amang laulinai dua hari baru silau orang Jadi pastu ba hamu pada pun nami lupa muntak ate raboy da pastu kita hawal minggu lah pada buru ka muntak do na terlaw anak kita ate ate ma
Jadi mulai cuma dia musuh kami. Dino sikop si Lota ala di masa tamu Tuhan. Asal menikop kita tuh di masuk. Di hamuna. Bona suhu nami. Di kita maham rangi. Mulut tu pihamu masuk menikop. Sisa adalah seroha mahina. Sebo si mahami. Sakahamu. Agad. Unang ngawag kamu di Toro ni Patili. Sa samping bahwa mamakaryo. Unang Toro na yun. Unang ngawag kamu di Toro ni Patili. Wah, napigil rin kita sinuay. Dulu-dulu kita baik Patili. Gracias.